Yang maan sekang gongé. Oké, né malu nah. Sepot, Dik. Oh, begitu. Pantun nih, pantun. Dini cang bilang ada dini jadi. Kondén gamelan pesu cengken maksud ci. Cang dini, Kak. Bro, dia tekan nih. Cang lén dini ngalih tawang ki. Nak ngundang nih, Kak, nak ngundang. Eh, ngoyong, ngoyong. Adi pejalan Kak, cara cicing kompresin bensin lagi, Kak. Besar nih, butuh besar. Kéngkén. Kak, mara shoot mau vaksin doang nih. Oh, mau vaksin? Oh. Dija dulu mau vaksin, jukut mara mau vaksin. Vaksin gitu nah. Oh, vaksin. Oh, yang tiang malu. Eh, beli. Ke rumah sakit Tama. Rumah sakit Tama. Pratama. Oh, Pratama. Beli, yang tiang malu apa? Ayo, ayo, ayo. Eh, beben kamu nak tungkat, tungkat, melah tungkat. Melah, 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 pasal butuh kaplak nyen. Eh, yang ada sing kaplak. Sing mau vaksin. Apa ya? Mau kengkeng. Kak mau basen. Mau basen. Oh, mau basen. Né kondén gamel sekang gong pepesu, nah, bekadang pesu ngoyong bedi, nah. Né, nak ada wicara apa né, Kak? Ah, engkén né, adi. Sini nama ngorso né. Aing, sing anu, apa? Mandi je cang ninga orta, Kak. Coba cang ada ngorta jani. Paling cang aja kemo cuma di bok iri sing ada né, bok warung né metutup. Mulih cang aja kemo. Nah, nah. Masih mulih. Oh, ada. Oh, mulih, Kak, mulih kemo. Ada. Ah. Paling ngalih cang gitu maksudnya, ada yang, ada yang nak meros, Kak. Ada. Pak Sutito itu, Pak Sutito. Apa nyen? Pak Sutito. Coba melah ngomong biasa aja ngomong nah. Pasti bingung nih. Oh, Pak Sutito ada di rumah nih. Pak Su Cuma kan ya Pak Sutito. Pak Sudito apa Pak Sucito? Sucito. Oh, Sucito. Cuma kan ya Pak Sutito. Kak, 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 Kak demen kena gamelan tekok, Kak, ini, Kak. Sing aing, aing, kamu takon ke, Ji? Eh, beli. Oke, ya, nyatua né puin né, Gen. Oh. Dia cara negol kucit, mau plelet, mau plegoh. Apa, Bapak? Adi cara mau pelet, ini gedeg bahasa pikir sen, ya, nana. Eh, Bani. Nen, nen, nu Kak nyidang, Kak. Nu Kak nyidang. Adeng-adengan. Oh, iya. Yang nguyang linggis, nu nyidang. Nak, né kéné né nyelen pisan barang tua, barang kuat. Oh. Tua-tua sampai lidi, makin tua makin jadi. Sing. Sampai ini nah, nah, nih, ini. Sing tua, sing tua sampai lidi. Kak, nak ngudang kan tujuan Kak né ngalih cang gitu. Oh, kok bedingah cang, cuma gending bejak telu dini aing. Boleh gitu cang ingahan, cang ini. Surih guminé dini grubug. Oh, gebrug, ada gebrug. Oh, gebrug, bener. Adeng, adeng. Oh, begitu. Pisaga, eh. Engkén pisaga. Ada sakit, ada sakit. Gelem. Ada melaib kemo aja mau pesen apa ada? Ada mati. Ada yang malu gelem ke gelem Bali apa gelem Jawa? Ini pokoknya gelem. Oke, itu gelem Bali kalau yang gelem kéné. Jadi kemik petakon kenyem Jawa. Yang gelem Jawa tuh nak aku cinta. Kak, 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 Kak. Makanya enggalé nak ngurtut. De enggal musuhan tongkat deh, Kak. Oh, mara liu, mara dua ngaba tongkat, kadén tiang takut sing. Dani berarti. Adinya orang cang dua ngaba tongkat. Mantini bisa ngaut, terus iya, ada nambah cang do. Oh, lé. Cang sing, cang sing. Nah, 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 Pak. Pang sing liu satu. Nah, nah, malu. Oh, pang sing liu satu. Lan jalan jadi. Berarti intinya nak mati nih gitu. Oh, satu mati. Oh, gitu. Nah, né bo raga jani, raga dadi krama, kéngkén sing. Geginan raga dadi krama, lan jalan jani. Yuk, siap. Lan. Ya.